Wel, bore da, shwmai, a chroeso i'r wers fyw Adobe Express yma ar gyfer wythnos Diogelwch y Ffordd. Wrth gwrs, mae bob wythnos yn wythnos Diogelwch y Ffordd yn holl bwysig. Mae'r hewlydd yn mynd yn fwy a fwy prysur, felly mae Diogelwch y Ffordd, wrth gwrs, yn holl bwysig i ni drwy'r amser. Felly dewch i ni gael dechrau arni heddi. Gobeithio bod chi'n eistedd yn gyfforddus, bod chi wedi mewn gyfnodi hwb, wedi agor Adobe Express i fyny a bod chi'n barod i fynd. Naill ai bod chi ar Chromebook, laptop, Mac, PC, neu yn defnyddio app Adobe Express ar iPad hyd yn oed. Yna croeso i chi, gobeithio bod chi'n mynd i gael lot fawr o hwyl heddi. Nawr, mae angen templed arnoch chi ar gyfer y weithgaredd gyntaf heddi, a mae'r templed na i gael ar y dudalen weithgareddau sy'n sgrolio ar hyd waelod y sgrin fyna nawr. Chi'n gweld fyna adobe.ie/Ffordd 25. Adobe.ie/Ffordd 25. Hefyd, yn fawr fan hyn reit o dan o fi, athrawon, allwch chi fynd a gweld pob sesiwn sydd yn ni rhwng nawr a'r Nadolig gan fynd i adobe.ie/live lessons. Ond ar gyfer heddi, mae angen yr ddolen sy'n sgrolio ar hyd gwaelod y sgrin, adobe.ie/Ffordd 25. Felly, dewch i ni gael mynd draw, felly gael golwg ar be ni'n mynd i fod yn wneud heddi. Nawr, cyn hynny, fi'n mynd i newid iaith Express draw i'r Gymraeg. Mae Express yn Saesneg fan hyn nawr, ond mwyn newid Express draw i'r Gymraeg, mae hwnna'n hawdd i wneud, na gyd sy'n eisiau chi wneud yw clicio ar yr avatar lliwgar yn y cornel top ochr dde. Mae siŵr o fod yn liw glas golau gyda chi ar eich cyfrifon hwb. Clic ar hwnna, a wedyn fe welwch chi yn y ddwislen y gair Settings. Cliciwch ar Settings, a mae'r ffenest Settings yn agor i fyny, a'r un cyntaf oll ar y top fan hyn ar ochr dde, chi'n gweld mae'n dweud English United States. Newidwch hwnna te draw o'r Saesneg i'r Gymraeg, y dewis cyntaf ar dop y restr wrth gwrs. A dyma ni, allai nawr glicio ar yr X i gael ffenest fach yma i lawr, a ni nawr yn defnyddio Express yn Gymraeg. Nawr, dewch i ni gael golwg te ar y dudalen weithgareddau. Mae hwnna dy fi ar tab arall, felly mae Express ar agor dy fi ar un tab, a wedyn drws nesaf i hwnna, dwi wedi creu tab newydd le dwi wedi teipio adobe.ie/Ffordd 25, sef y ddolen i'r dudalen weithgareddau heddi. Nawr, os ych chi'n defnyddio iPad, allech chi agor app y camera i fyny a just sganio'r cod QR yma sydd ar y sgrin mwyn dod i'r dudalen yma, neu hefyd allech chi agor app Safari a teipio mewn adobe.ie/Ffordd 25. Beth bynnag ych chi'n gweld rhwydda. Nawr, unwaith ych chi wedi cyrraedd fan hyn, allwn ni sgrolio lawr a gweld beth ni'n mynd i fod yn gwneud gyntaf heddi. A os fi'n sgrolio lawr, dyma ni yn gyntaf heddi, gweithgaredd 1, ni'n mynd i fod yn dylunio car diogel y dyfodol. Nawr te. Dyma thema swyddogol wythnos Diogelwch y Ffordd eleni, i ddechrau meddwl am dim jyst beth i ni'n gallu gwneud os i ni'n defnyddio'r hewl ac yn moyn bod diogel, ond beth allai ceir y dyfodol gynnwys, pa nodweddion gallai ceir y dyfodol gynnwys mwyn gwneud y ffordd a'r ffyrdd yn le fwy diogel. Dyma rai syniadau, mae ceir diogel maen nhw'n osgoi damweiniau. Maen nhw hefyd yn gwarchod pobl tu fewn a thu fas i'r car os oes damwain. Maen nhw'n helpu ni i yrru yn ddiogel, a maen nhw hefyd yn cofnodi damweiniau fel bod ni'n gallu osgoi nhw yn y dyfodol. Nawr, i ddechrau gweithio, mae eisiau agor y templed. Nawr, fe welwch chi fod yna fotwm sy'n dweud agor y templed. Os fi'n clicio ar hwnna, mae'n agor tab arall to i fyny fi, a dyma'r templed fan hyn yn Saesneg. Pidwch â phoeni, ni'n mynd i fod yn newid hwnna. Felly, i ddechrau defnyddio'r templed, na gyd sy'n eisiau chi newid yn i'w clicio ar y botwm glas yn y cornel top sy'n dweud Remix, neu ailgymysgu. A dyma ni mewn yn defnyddio Express. Nawr, fi'n credu bod wedi newid yn iaith i nôl i'r Saesneg. Ydy, mae ie. Dewch i ni gael newid iaith Express nôl i'r Gymraeg. Ydy, mae fe. Ond dyna ni nawr yn defnyddio Express yn Gymraeg. Hyfryd. Right, wel, i fi'n barod fan hyn ar yr porwr. Nawr, mae dod o hyd i'r templed yma ar yr iPad chydig yn wahanol. Felly, dewch i ni gael gweld sut ni'n mynd i wneud hwnna ar yr iPad. Felly, na i newid sgrin.
Nawr, cofiwch athrawon, bod modd i chi oedi y fideo yma. Os ydw i'n mynd yn rhy gyflym, mae croeso i chi i oedi y fideo, gwasgu pause ar y fideo a cario ymlaen pryd bynnag mae'n eich siwtio chi. Iawn? Right, dyma fi ar yr iPad. Nawr, dyw'r bottom yma ar yr iPad ddim wastad yn gweithio. Llwch chi trial clicio na fe a clicio ail gymysgu. Ond weithiau ar yr iPad dyw na ddim yn gweithio. Iawn? Felly, rhag ofn bod y bottom ail gymysgu na ddim yn gweithio i chi ar yr iPad, dyma beth allwch chi wneud. Draw yr App Express, os mae yn gweithio, gred, ond os nag yw dyma beth allwch chi wneud. Draw yr App Express, dwi jyst yn mynd i chwilio lan ar y top fan hyn, le mae'n gweud reit ar y top, chwilio'r cwbl, a dwi'n mynd i deipio mewn fan hyn, safe, y gair Saesneg safe, bwlch, vehicle, fi Saesneg H-I-C-L-E, safe vehicle. Nawr, allwch chi wneud hwn p'un bod chi ar yr iPad neu ar y porwr, os mae'r templed na yn peri trafferth i chi, allwch chi wneud hwn fan hyn. Nawr, chi'n gweld fan hyn, templedi na fe fan na'r un cyntaf fan na. Allwch chi hyd yn oed tapio ar templedi ar y top, a cofio fan na'r un cyntaf. Chi'n gweld safe vehicle of the future. Chi tap ar hwnna, a wedyn dwi'n mynd i wasgu'r bottom glass a ddasu'r templed. A dyma ni, mae'n llwytho fel an, a dyna fe mewn yn barod i ddechrau. Right, ewn ni nôl i'r porwr i ni gael symud mlaen te. Wel, beth i ni'n mynd i wneud gynta? Wel, mae lot o bethau fan hyn. Dyma gar, chi'n mynd i greu car eich hynna fan hyn, iawn? Felly, dewch i ni gael, falle dechrau gyda'r car. Nawr, fi yn licio'r car yma, mae'n edrych yn un swish iawn, mae'n edrych yn un eitha posh, yn dweud. Ond, fi'n chwarae drymiau, a licio mynd â teulu, felly sim lot o le fyna i fi fynd â drymiau gyda fi bwytydd lle. Felly fi'n mynd i greu car, falle ty bach yn fwy na na. Right, dwi'n mynd i glicio ar lun y car, a draw ar y chwith, chi'n gweld mae'n dweud fan hyn cynhyrchu delwedd, a mae y bottom yma gyda'r toggles yn dangos bod na rhywbeth wedi cael ei wneud mewn fan hyn. Wel, wrth gwrs, dyma'r disgrifiad gath i ddefnyddio i greu'r car na sydd dyn ni ar y templed. Wel, beth os i fi moyn car gwahanol? Wel, dewch ni gael gwared ar y disgrifiad hyn. A dwi'n mynd i chwilio am rhywbeth fel car mawr o'r dyfodol. Digon o le i 7 person. Beth arall fi moyn cael ar hwn? Licen i bod lliw glas. Olwynion lliw air. Dwi wedi dyfodol. Ydych chi'n gallu llafu dyfodol yn gywir. Dyfodol, right. Car mawr o dyfodol, digon o le i 7 person, lliw glas, olwynion lliw air. Right. Nawr, allwch chi hefyd sgrolio lawr a gweld os na effaith licech chi roi yna fe. Allwch chi fynd i'r symudiadau fan hyn. Allwch chi fynd am rhywbeth fel ffuglen wythonol, science fiction. Mae hwnna'n mynd i fod yn eitha modern, siwr o fod. Na drial hwnna de. A wedyn clicio ar y bottom glass sydd yn dweud cynhyrchu ar y gwaelod. A dewch i ni gael gweld. Mae'n mynd i roi 4 dewis i fi. Ar gyfer y disgrifiad dwi wedi teipio. Allwn ni weld... Waw, cool! Mae'r un o'n wych. Dwi'n mynd i fynd am... Hwn fi'n credu un sy'n edrych fel bod mwy o le yna fe. Dwi'n mynd am hwnna. Waw, cool. Right, dyna ni. Fi'n hapus gyda hwnna. A chi'n gweld mae'n tynnu'r cefndir yn automatic i ffwrdd i fi. Iawn. Licen ni bod yn gwynebu'r cyfeiriad arall. Felly be fi'n gwneud yw clicio ar yr X fan hyn cynhyrchu delwedd, achos fi ar ben yn cynhyrchu delwedd. Ond fi nawr yn mynd i'r safle ar y gwaelod fan hyn. Safle.
A just yn mynd i droi hwnna yn llorweddol. Na ni, fel bod y car yn gwynebu'r ffordd arall. Allai ailfeintio fe hefyd fan hyn os yn credu gallu fe fod yn fwy, ond fi'n hoff iawn o'r lliw glas, gyda'r ffenestri ar y top yna'n cool, a'r olwynion air. Gret. Dechrau da iawn fan hyn. Felly, dewch ni gael mynd i'r iPad i gael creu yr llun yma o'r car diogel y dyfodol. Felly, tap ar y car sydd yn ni fyna, draw'r chwith, cynhyrchu ddelwedd, mewn fan hyn, a ni'n mynd i newid y sbardyn, newid y prompt sydd wedi cael ei deipio fan hyn, y disgrifiad. Felly, dileu hwn i gyd. Right, nawr te, ni'n rhoi car diogel o'r dyfodol. Darnau meddal ar y tu allan. Lliw melyn. Olwynion di. Na ni, trio ni hwnna. A chi'n gwybod beth, o'n i'n gweld yr symudiad ffuglen wyddonol na, wedi gweithio'n gret rhetha, felly fi'n ei wneud hwnna to. Symudiadau ffuglen wyddonol a cynhyrchu. Dewch ni gael gweld, dwi'n mynd i gael 4 fan hyn. Dwi'n gweld pa mor wahanol mae'r car yma yn mynd i fod i'r un ges i draw ar y poror. Pwy a wyr? A dwi'n mynd i wneud y darnau meddal na ar y tu allan. Pwy a wyr? Can you weld? Can ni'n dod? O! Sgwylwch yr hwn. Mae'n feddal i gyd. Waw. Wel, mae rhaid i fi fynd am hwnna fi'n credu. Os, mae rhaid i fi fynd am hwnna. Fel maen nhw'n gweld mas o'r ochr, sai yn siŵr, ond camerau siŵr fod. Right, na fe. Fi ar ben gyda'r cynhyrchu delwedd, cael clic X ar hwnna. Nawr, sdim angen fi droi fe, mae'n gwynebu'r ffordd cywir o tro hyn. Nawr te. Gret. Nawr, mae eisiau chi nawr feddwl am enw i'r car. Enw i'r car. Felly, dewch ni cael mynd nôl draw i'r porwr. Beth ni'n mynd i alw hwn? Wel, rowch enw. Am eisiau meddwl am enw i'r cwmni. Felly, enw'r cwmni, your company name fan hyn. Chi'n gweld? Your company name. A beth am i fi fynd am rhywbeth fel Modiron Myrddin. Gan fi'n byw fan hyn yng Nghaerfyrddin, Modiron Myrddin. A newn ni greu logo mewn tyma bach amser. Nawr, a beth yw enw'r car yma? Hwn yw'r Dewin 2000. Dewin 2000. Na beth yw enw'r car yna. A wedyn beth yw'r slogan, disgrifiad o'r car yma? Dewin 2000. Dewin Diogel. Nawr te. Right, felly fi wedi meddwl am enw i'r cwmni, Modiron Myrddin, a fi wedi meddwl am enw i'r car, y Dewin 2000, a fath o slogan iddo fe. Y peth ola na yw yr bocs yma tu ôl i'r testyn. Clic ar y bocs, lliw coch yma, a ydych chi moyn newid y lliw. Falle bod chi'n gadael lefel ma fe, ond fi'n mynd i glicio draw fan hyn ar y chwith, le mae'n gweud llenwi, clic ar hwnna, mynd wedyn, chi'n gweld graddiannau. Nawr, chi'ch chi ddewis lliw sydd falle yn debyg i liw y car sydd â chi. Neu chi fod yn wahanol, sdim ots. Iawn, chi fynd am liw hollol wahanol. Mae'r gwyrdd mae'n cool, yn dweud. Felly, meddyliwch am hwnna. Fi'n mynd i fynd am y glas yma fan hyn, fi'n credu. Dewin 2000, y Dewin Diogel, Modiron Myrddin. Right, nôl â fi i'r iPad. I gael cyrraedd fyna. O, beth yw enw hwn? Yn mynd i fod. Cwmwl, y cwmwl.
Iawn, felly na i ddewis hwn i gyd, safe vehicle of the future. A beth na i alw fe yw just... O, fi'n gwybod, enw lladin cwmwl yw cumulus. Felly na ni'n gwneud hwnna. C i gwpan, i gwpan. Cwmwl, debyg i cwmwl. Na le mae'r gair cwmwl yn dod o, o'r lladin. Cumulus. Na fe, mae hwnna'n edrych fel rhyw gwmwl melyn, ynddo fe? Cumulus, na fe, gred. A y slogan yw... Beth ni eisiau gweud fan yw? Mae fod yn gar diogel. Felly, beth nawr ni... beth am rhywbeth fel cyrraedd mewn cwmwl. Na ni? Cyrraedd mewn cwmwl. A enw'r cwmni ma, wel, beth gewn ni fan hyn, rhywbeth arall. So, mae fi wedi cael modiron myrddin draw fan'na. Nawr, dy beth arall o'n i gael yw rhywbeth fel enw cwmni Cymreig. Rhywbeth Glyndŵr neu Llywelyn Arthur. Ie, beth am Arthur? Ie, ceir... Arthur. Mae'n iawn bod e ddim yn llythrennau mawr. Hwna'n edrych yn iawn. Ceir Arthur. Right. Gret. Newid llew yr sgwarin, y petrial na tu ôl i enw'r car, y cumulus. Tap ar y sgwarin, draw'r chwith. Nawr te, pwy lew, wel mae'r car yn felyn, os yna rhyw felyn dy fi fan hyn sy'n gweithio. Neu mae oren ar y gweilo fyna, anse. Gyda hwn yw'r cyfle i ddefnyddio un o'r rai gwyrdd yma te. Ie, mae'r gwyrdd yna eich yn lyflu. Hyfryd, right, iawn te. Nawr te, dewch i ni gael mynd nôl i'r poror yn y gysyn mynd ymlaen. Wel, fi'n gobeithio bod chi'n cael hwyl, achos fi'n cael lot fawr o hwyl yn neud hwn. Bach bod fi'n cael neud e ddwywaith, a gweud y gwir. Right. Nawr, mae eisiau ni gael logo i'n cwmni. Chi'n gweld fan hyn, mae'n gweud your logo. Wel, gewn ni waren ar hwnna, a newn ni gynhyrchu logo. Delay hwnna. Dewch i ni gael cynhyrchu logo. Felly, fi'n mynd draw i'r chwith, le mae'n gweud ychwanegu cynnwys. A dwi'n mynd i ddefnyddio AI cynhyrchiol, deallusrwydd artificial. Gwna ni cynhyrchiol. Clic ar hwnna. A dwi eisiau cynhyrchu delwedd. Sgwar yn iawn. Right, fi'n mynd i roi fe yn hyn. Logo. A hwn yw moduro myrddin. Logo o'r dyfodol. Het dewin. Het dewin. A'r lythyren M. Na fe. Lliwiau, llwyd a glas. Right, a to fi'n mynd i fynd i'r symudiadau ffuglen wyddonol cynhyrchu. Right, felly dyle fe ddod â 4 syniad i fi ar gyfer logo. O logo o'r dyfodol. Gobeithio bydd yna het dewin mewn â llythyren M. O, waw! O, waw! Waw! Mae reina'n anhygoel. Credu mae'n cyntaf yw fy hoff i ni. O'n i ddim yn disgwyl hwnna i fod mor dda. Waw! Right, hwnna fi'n mynd am. Chymo fe, fi'n defnyddio Express bob dydd, ond fi'n cael yn syfrdani weithiau. Mae hwnna'n wych. Right, cofe. Felly, cael hwnna lawr. Dwi eisiau tynnu'r cefndir, felly newn ni glicio ar Catrin Cefndir fan hyn. Shwmai, Catrin. Cefndir, ysgwyl iddo fo'n dda. Perffaith. Dyn ni gael roi y logo anhygoel na lan fan hyn yn y cornel top, ochr dde. A nawr, gwn ni symud enw'r cwmni Modiron Myrddin draw. Wel, wel, wel. Am logo. Wel, nawr te. Dych chi'n gweld os gyn ni gael rhywbeth cystel draw ar yr iPad. Right, wel, enw'r cwmni draw fan yn yr iPad yw Ceir Arthur. Right, come on then. Ewn ni ychwanegu cynnwys a deallusrwydd artificial AI cynhyrchiol a cynhyrchu delwedd, sgwar yn iawn. Right then, ni'n mynd i roi logo o'r dyfodol. Nawr te, beth bydd hwn? Cleddyf, chymod, caledfwlch, yn fe? Cleddyf
ar lythyren a fawr. Lliwiau melyn ac aur. A licen ni fod wedi gwneud mas o metal. Deunydd metal. A to, fi'n mynd i fynd i symudiadau a dewis ffuglen wyddonol. Fi'n credu bod hwnna wedi helpu fi sawl gwaith ar hyd yr wers yma, felly fi'n mynd i stico gyda hwnna, yr symudiadau ffuglen wyddonol. Right, gynnwch chi gweld, oedden ni'n mynd i gael cleddyf, llythyren a, logo o'r dyfodol, deunydd metal mewn thema ffuglen wyddonol. Os mae hanner cystel ar un cyntaf. Wawi. Mae hwn yn un o'r bethau gorau fi wedi gweld ar Adobe Express gyda'r deallusrwydd artificial yma. Fi'n credu bod rhain yn wych. Yn hollol wych. Waw. Right. Hwna yn ffefryn ni. Catrin Cefndir. Teimlo'r Cefndir, sgwyl i fod na. Waw, waw, waw. Anhygoel. Maen nhw mor cool. Right, dewch ni gael gwared o your logo, ben ni hwnna. Na ni, mae'r cefndir wedi mynd. Lle ni fynd lan ar logo i'r cornel top ochr dde. Fel na. A wedyn fi'n ni symud ceir Arthur draw wrth i ymyl e. Fel na. Perffaith. Right, mlaen â ni, ffrindiau. Nôl a fi'r poror dyma ni. Rai, wel nesaf, mae eisiau chi ddechrau meddwl beth yw'r nodweddion diogelwch arbennig sydd gan eich cerbyd chi o'r dyfodol. Iawn? Wel, mae'r cumulus draw yr iPad, chi'n bod, mae padiau meddal dros y car, ond dwi'n ddim i weld draw fan hyn dy fi fan hyn. Felly, dewch i ni gael gweld beth yw'r peth cyntaf mae'n mynd i gael. Fi'n gwybod, mae'n mynd i gael drôn. Drôn sy'n hedfan, pan ych chi'n dod mewn i'r ganol tref, drôn sy'n hedfan uwch ben y car a sy'n yn rhybyddio ni os oes rhywbeth peryglus yn dod lan. Iawn? Felly, drôn y dre, fi'n mynd i alw fe. Drôn y dre. Cyn i ddisgrifio hwnna nawr. Drôn fach sy'n lansio'n awtomatig pan fydd y car yn y dre. Right, wel dewch i ni gael newid nawr. Chi'n gweld y llun yma fan hyn? Yr llun yma fan hyn. Mae hwn hefyd wedi cael ei gynhyrchu'n defnyddio deallusrwydd artificial. Felly, i newid hwn, y gyd sy'n rhaid fi wneud to, fel wnaethon ni o'r car, clicio'r llun, draw'r chwith, clicio ble mae'n gweud cynhyrchu delwedd. A dyma ni, right, image of an AI interface on a car dashboard. Wel, fi'n mynd i newid yr disgrifiad yna i drôn fach o'r dyfodol yn hedfan uwch ben car lliw glas. Yn danfon gwybodaeth i'r car. Right. Nawr, licen ni hwn i fod yn edrych fel bod e to o'r dyfodol, felly ewn ni symudiadau, ffuglen wyddonol, a bant â ni cynhyrchu. Dych chi'n gweld, felly licen ni gael, chymod, drôn sy'n edrych fel drôn, dim fel drôn sy'n ni heddi, felly rhywbeth bach fwy cyfoes byddai'n neis, bach mwy o'r dyfodol. Yn hedfan eich ben, a'r syniad yw bod y drôn ma, cynni yn lansio, yn lansio pan i ni yn mynd i'r dre. Ie, na ni. Pa'n, fi'n credu, y dro ma sy'n edrych fwyaf o'r dyfodol. Felly na i fynd am hwnna. Gret. Right, wel beth arall te? Pa nodwedd arall sydd â ni? Wel, nodwedd arall yw bod y breaks
Bod os mae ceir eraill yn bricio, bod car ni'n, felly arafu, fel gyda'r grŵp, arafu gyda'r traffig. Traffig. Beth i'n neud o traffig? Mae'n ffordd clefer o ddweud o'n traffig. Bod ni'n cael negeseuon wrth geir eraill yn automatig, os oes angen i ni ddechrau arafu, a bod y car ni jyst yn arafu yn automatig efo ni hun. Nawr de. Newn ni jyst hwnna, arafu automatig. Ceir eraill yn danfon negeseuon os oes angen i ni arafu. Right, great. Na ni. Nawr de, mi eisiau fi gael newid y llun, a gewn ni rhywbeth fel, gewn ni goleadau coch ar gefn car glas o'r dyfodol. Na ni, ato, i ni'n symudiadau, ffuglen wyddonol, cynhyrchu, a dechrau gael gweld be ni'n mynd i gael. Bod yr car yma'n gwybod yn barod, hech o flaen llaw, os oes eisiau dechrau arafu. Na ni. Gret. Hwna fi licor golau coch llachar na fyna. Right, dechrau gael gweld hwnna de. Yn is-motyn, gret. A'r beth ola, rhywbeth clyfar. Bod, beth bydden ni moyn bod y car ma'n gallu neud? Nawr te, dechrau ni gael meddwl. Bod yn monitro'r gyrrwr yn fe, bod e'n monitro bod y gyrrwr yn effro. Na i alw fe yn effro 500. Effro 500. A mae hwn yn gwirio drwy'r amser bod y gyrrwr yn effro ac yn talu sylw i'r ffordd. Nawr te, gret. A fel mae'n mynd i'n neud na, mae'n mynd i fod yn sganio gwyneb y gyrrwr drwy'r amser. Dewch chi ni gael newid y delwedd. A la fan hyn de, na i newid hwnna i rhywbeth fel gwyneb gyrrwr yn cael ei sganio gan olau coch. Byddwch chi ddim yn moyn golau coch go iawn. Gan olau, byddwch chi'n moyn unrhyw olau. Olau glas digidol. Tu fewn car o'r dyfodol. Na fe, rhywbeth fel yna. OK. A ewn ni to, symudiadau, ffuglen wyddonol, cynhyrchu. Felly fi siŵr bod chi'n wedi cael lot o wahanol syniadau ar gyfer beth byddech chi'n gallu ychwanegu i'r ceir yn y dyfodol i wneud pawb yn fwy saff, pawb yn fwy diogel. Y pobl yn y car, pobl tu fas y car. Mae rhaid yn gret. Asgwrwch! Fi'n mynd am hwnna, gyda'r golau ma'n dod i ffwrdd o'r olwyd. Gret, Gwmwys beth ydw fi mewn meddwl, rhyw olau glas na ni, yn sganio, yn tseco bod ni ar ddi hun. Right, na fe. Felly, dyna fi wedi wneud. Yr 3 nodwedd y car diogel o'r dyfodol, drôn y dre, arafu awtomatig a'r effro 500. Dyna'r 3 syniad sydd â fi.
Right, nawr, dewch i ni gael mynd ymlaen. Ww, fi'n cael wedi colli eich goden. Cofio fan hyn, right. Nawr, be fi'n ei wneud nesaf yw... Lawr y gweilod, mae cyfrwyddiadau Saesneg fan hyn. Click on an image, press, generate image, gan y blaen. Be chiwch chi roi fan hyn yw mwy o wybodaeth. Iawn, i bobl sy'n moyn prynu fe. Felly, chi'n ni ddewis y test yma i gyd. Chi'n ni wedi rhywbeth fel mewn stoc. Nawr. Ebychnod. Pwynt arall. Taliadau misol ar gael. Beth arall? Cadwch eich teulu. Cadwch eich teulu yn ddiogel. Na ni. Ac yw'n i ailfeintio hwn i fod yn fwy os chi'n moyn llenwi yr bwlch na, yr gweilod. Nawr, mae'r testyn ma a chefndir yn y coch. Nawr, licen ni bod yr un lliw glas a bys ni lan o'r top fyna. Felly, mae hwn, dyw hwn ddim yn focs ar wahân. Mae'n gefndir, mae'n siap sy'n tu ôl i'r testyn yma. Felly, i newid lliw yr siap, beth sy'n eisiau gwneud yw dewis y testyn, a lan o'r cornel top o'ch chwith, chi'ch chi glicio ar effeithiau. Sgrolio lawr, a chi'n gweld dyma'r siap sydd wedi cael ei ddefnyddio fan hyn. Chi'n gweld yr smotyn gyda'r sliders yno fe. Felly, chi'n ni glicio ar hwnna, a chi'n gweld dyma lliw y siap fan hyn, clic, a nawr lle ddewis yr un graddfa. O, mae hwnna'n un gwahanol, fi'n credu. Ydy, dwi'n dewis yn anghywir. Trio to, Jones. Hwn o fe. A fe, lle ddewis yr un graddfa, neu lle ddewis yn gwahanol. A na fe. Right, wel, y peth olau fi'n mynd i wneud. Yw newid y cefndir i hun. Nawr, mae'r cefndir i hun yn cool. Chi'n gweld mae'n rhyw olau coch. Just fan hyn, yr ymyl. Ond mae'n eitha plaen, mynd o. Felly, dewch i ni gael newid y cefndir. Felly, cliciwch ar y cefndir. Falle bod yna'n haws i wneud gan glicio arno fe fan hyn, lawr yn y stac heinau. Mae lan i chi. A be fi'n wneud wedyn yw disodli hwnna. Clicio'r disodli. A dwi'n ddisodli fe o'r cefndiroedd. A dwi'n mynd i chwilio fan hyn am rhywbeth fel futuristic. A wedyn felly lliw addas, felly mae lot o las da fi fan hyn, futuristic blue. Nawr te, allwn ni nawr drial mas, chi'n gweld, y gwahanol gefndiroedd yma. Nawr, mae eisiau bod e'n un eitha plaen, dim byd rhy brysur yn mynd mlaen. O, fi'n lico'r un crwna. Eisiau bod e'n eitha tywyll hefyd. Ewch trwyddo, triwch wahanol rai mas. O, fi'n licio hwnna. Mae hwnna yn cool iawn. Mae hwnna'n un cool iawn hefyd. O, mae hwnna'n cool. Hwnna fi'n mynd am. Neu hwn? Na. Hwnna. O, mae sawl un cool man, does e? Hwnna fi'n credu. Fi'n hoffi'r air na yn matcho'r olwynion. Mae hwnna'n gweithio yn berffaith. Right, wel, dyma ni. Nawr, rowch enw eich car lan yn y top, Lyn ddim yn gweud heb deitl. Dwi'n mynd i roi car y dyfodol, a enw'n nghar i yw y Dewin 2000. Car dyfodol, Dewin 2000. Right. A mae hwnna wedi wneud. Iawn. I ni wedi creu'n hysbyseb ar gyfer car o'r dyfodol gyda 3 nodwedd Diogelwch o'r dyfodol. A ni wedi cynhyrchu logo ar gyfer cwmni y car hefyd, enw'r cwmni a logo. Oedd hwnna'n lot o hwyl. A i ni yn barod te i fynd ymlaen i'r gweithgaredd nesaf. Nawr, cyn bod ni'n mynd ymlaen i'r weithgaredd nesaf, cofiwch os ych chi yn postio rhywbeth ar-lein athrawon bod chi'n cymryd ran yn Wythnos Diogelwch y Ffordd, yna tagiwch fi mewn at Ysgol Digidol, at Meredydd Jane neu at Meredydd Jones. Hefyd, hashnod yn tîm addysg ni fan hyn yn Adobe yw hashnod Adobe Edu Creative.
Felly, mae'n gweud, mae'n wythnos nesaf, cop 30 Diogelwch Ffordd. Dwi'n ddim yn wir, achos mae hwnna wythnos hyn. Wythnos nesaf, digwydd bod, does dim gwers fyw wythnos nesaf. Mae'r wythnos gyntaf fel eni le does dim gwers fyw. Sa'n wir yn gwybod pam, dwi'n gwir. Felly, mae wythnos bant yn ei wythnos nesaf, a'r wythnos ganlynol, pethefnos i nawr, i ni'n dechrau gyda ein gwers i byw nadoligaidd. Mae yna 2 gwers nadoligaidd, un bob wythnos yn Rhagfyr, a mae bob un o'n nhw wahanol. Felly allwch chi gofrestru athrawon ar gyfer bob un ohonyn nhw. Dewch chi bob un ohonyn nhw. Neu cofrestrwch ar gyfer bob un o'n nhw, a defnyddiwch y ddolen i wylio fe nôl to pryd sy'n siwtio chi. Sy'n rhaid chi ddod yn fyw. Defnyddiwch y ddolen i'r wers fyw ar ôl i'r wers i orffen, unrhyw bryd chi moyn, a fyddwch chi'n gwylio recordiad y wers nôl gyda'ch dosbarth i wneud yr 2 gwers wahanol a'r themau nadoligaidd yna. A wrth gwrs, i gofrestru ar gyfer rheina, lan fan hyn ar dop y sgrin, adobe.live lessons. Na gyd rhaid chi'n neud mynd yna i gofrestru ar gyfer y gwersi. Tra bod ni'n cael bwlch bach yn y ffordd, os ych chi yn gwylio ar YouTube athrawon, byddwn ni wir yn gwerthfawrogi bod chi yn hoffi'r fideo yma ar YouTube a hefyd yn tanysgrifo i sianel YouTube Ysgol Ddigidol. Mae gyd yn helpu ni i gario ymlaen y sesiynau yma a'r adnoddau yma i fynd yn rhad ac am ddim i chi. Right, ewn ni nôl i Express a ewn ni i fwrw ymlaen i'r weithgaredd nesaf. Nawr, yn y weithgaredd nesaf, ni'n mynd i fod yn creu fideo, hysbyseb fideo ar gyfer y car i chi newydd ddyfeisio. Chi fi'n mynd i fod yn creu hysbyseb fideo ar gyfer y Dewin 2000. Right, wel, cyn neud hynny, beth sy'n eisiau neud yw cadw copi o hwn fel ma fe. Iawn? Felly, be fi'n neud yw clicio lawr y gwaelod ar ochr dde, le mae'n gweud gweithredoedd tudalen, clicio hwnna, a dwi'n mynd i ddewis dyblygu hwn. Dyna ni. Right, nawr, pan i fi'n dyblygu fe, chi'n gweld, mae nawr da fi fan hyn, lawr ar y gwaelod, tudalen 1 a tudalen 2. Iawn? Felly, ar tudalen 2, ni'n mynd i fod yn troi hwn yn fideo. Nawr te, cyffroes iawn. Nawr, i droi hwn yn fideo, na gyd sy'n rhaid chi wneud yw clicio ar yr ail dudalen lawr fan hyn y llinell amser. Ar yr ail dudalen, clicio ar y 3 dot. A chi'n gweld, mae'n dweud fan hyn, golygu'r llinell amser. Cliciwch ar hwnna, a dyma ni. Mae hwn nawr yn fideo, 5 eiliad o hyd. Yr olygfa yma, felly dewch ni gael clicio chwarae. A fe, sdim byd yn digwydd, wrth gwrs, achos mae popeth yn llonydd ar hyn o bryd. Ond chi'n meddwl beth sy'n eisiau ni, cyn bod ni'n hysbysebu'r Dewin 2000, byddai ni'n meddwl bod eisiau ni wybod pa gwmni sy'n creu'r car yma. A ni'n gwybod mae Modiron Myrddin sy'n creu y car yma, ynddo fe? Felly, dewch i ni gael ychwanegu golygfa newydd. Iawn, i ychwanegu golygfa newydd, just cliciwch ar y plus a ychwanegu golygfa wag. Right, dyma ni. Nawr, ar yr olygfa wag yma, dwi'n mynd i wneud copi o'r logo. Nawr, dwi'n mynd i llusgo yr pen chwarae di nôl i'r olygfa gynta, a dwi'n mynd i glicio ar y logo. Dyma'r logo fan hyn. A wedyn dwi'n mynd i fynd i'r 3 dot, copio. A nôl a fi nawr te i'r olygfa nesaf, i'r olygfa ddi, sy'n fan hyn, a dwi eisiau glido hwnna mewn. Felly'r ffordd rwydd ei lido fe mewn, dwi'n eich control V ar eich bysecffordd, neu de-glicio glido. A dyna fe fyna. Nawr, gall y logo fod tipyn yn fwy fan hyn. Nawr te. Gret. A dwi'n meddwl, falle bod eisiau enw'r cwmni hefyd. Falle ddim, falle bod chi ddim yn tymlo bod angen. Dwi'n mynd i ddod mewn â enw'r cwmni. Felly dyma fe fan hyn, Modiron Myrddin. Felly na i wneud copi hwnna fyd. 3 dot, copio. Draw o fi i'r olygfa newydd. A dwi'n jyst yn de-glicio glido. Co fe fyna. A lawr o hwnna. Wel, mae eisiau hwn i fod tipyn o fwy yn sef fan hyn. Na ni, rhywbeth fel yna. Nawr, beth am osod y fideo tu ôl i hwn? Yn hytrach na just yr sgrin ddi tu ôl i'r logo, beth am i ni gael fideo? Fideo sy'n edrych fel rhywbeth ffuglen wyddonol o'r dyfodol. Dewch i ni gael mynd i'r ychwanegu cynnwys ar y chwith, clicio ar hwnna a dewis cyfryngau ar y top.
a ni'n mynd i chwilio yn y fideos. Nawr, be ni'n mynd i chwilio yn y fideos yw term Saesneg, a na gyd yw'r term Saesneg, na ddod o hyd i fe fan hyn i chi nawr, yw hy i gwpan dy, H-U-D. Weithiau mae'n cael ei alw'n hyd. Na i roi fel lan o'r sgrin i chi nawr. Cynni. Right. Ond ystyr hwn, HUD, yw Heads Up Display, sydd yn ffordd cyfoes o ddangos gwybodaeth. Felly, os ych chi'n chwilio am HUD, fyna, i gwpan dy, yn y fideos, chi'n gweld, be welwch chi yw llwyth o pethau cool sydd yn edrych yn gyfoes iawn o'r dyfodol, pethau fyddech chi'n disgwyl gweld ar gar diogel o'r dyfodol. Wel, mae lot o ddewis dy fi fan hyn. Maen nhw gyd yn cool iawn. Felly fi'n credu bod fi jyst yn mynd i fynd am yr un yma i ddechrau bant. Felly fi'n mynd i glicio ar hynna. A fi'n ychwanegu hwnna fel haen ar y canfas. Chi'n gweld ychwanegu fel haen ar y canfas. Clic. Right, dyna fe mewn fyna nawr yn yr olygfa. Wel, fi yn moyn llenwi'r sgrin gyda hwn. Felly, ewn ni draw i'r tab golygu. A ni'n mynd i ddewis llenwi fideo. Botwm mas i gweud llenwi fideo. Gret. A mae e ar hyn o bryd o flaen y logo ar testyn. Chi weld, mae e o flaen e. Felly, fi'n ei lusgo fe tu ôl y logo ar testyn. Right, nawr te. Dych chi'n cael chwarae hwn nawr te. Dych chi'n cael chwarae hwn. Sgolwch ar hwnna, mae hwnna mor cool. Fi'n licio triongl yna, jyst yn spin around y logo. Right, mae'n troi'n wyrdd wedyn fan hyn, felly, sdim angen hwn. Fi'n mynd i leihau hyd o'r olygfa. Fi'n mynd i lusgo hwn nôl fel bod ni ddim yn cyrraedd y bit gwyrdd. Fel yna. Right. Nawr, fi'n siŵr bod chi'n gytuno bod e ddim yn gwneud synwyr bod ni'n gweld y logo ar ôl y car. Felly, be fi'n gwneud yw cydio yn yr olygfa yma a just llusgo fe lan. Wps. A just llusgo. Na fe, chi'n gweld yn chi newid trefn y golygfeydd. Felly, lycan ni gael enw a logo'r cwmni yn gynta. Ond na beth fi'n gwneud na, beth am roi troslais fan hyn, just yn gweud. Moduron Myrddin yn cyflwyno, rhywbeth fel la. A felly fi'n mynd i ychwanegu cynnwys ar y chwedd a sain y tro yma. Felly cyfryngau sain. Dewis sain ar y top. Recordio troslais. Right, felly fydd yn gofyn i chi pa feicroffon. Na, dwi'n moyn defnyddio fy ffôn, dim diolch. Dwi'n defnyddio meicroffon yma. Dyma ni. Newch yn siŵr bod chi wedi ticio gwella lleferydd. Mae hwnna'n mynd i gael gwared ar sain pawb arall yn dosbarth. Wneud ei swnio fel bod chi'n recordio fe mewn studio proffesiynol. Clicio dechrau recordio a ni'n barod i fynd. Yn cyfrif i lawr. Moduron Myrddin yn cyflwyno. Na ni. A na'n llais i lawr fyna. Chi'n gweld? Felly llai fynd o nôl ar pen chwarae di a chwarae fe. Moduron Myrddin yn cyflwyno. Tre'n y to. Oedd e'n ganol gwella'r lleferydd yn credu. Moduron Myrddin yn cyflwyno. Gret. Wel, sdim angen gweddill hwn wedyn, oes e? Felly, be fi'n mynd i wneud yw just llusgo yr olygfa gyntaf yma yn ôl i fyrhau e, wneud e'n fyrrach fel yna. Right. Nawr te, y brif olygfa yma fan hyn, y Dewin 2000. Wel, be ni'n mynd i newid fan hyn te? Wel, so ni'n mynd i newid lot, ond fi yn mynd i newid y cefndir i gael un o'r cefndiroedd HUD yma, HUD. Felly, fi'n i glicio ar y cefndir tro hyn a disodli fe unwaith to. Glicio ar y cefndir, disodli gyda fideo. A ie, cynni, mae'n gweud fan hyn HUD yn barod. Felly, pa un o'r ein sy'n mynd i weithio'n dda ar gyfer mynd tu ôl i'r car? Mae hwnna'n dda, bydde fe? Triwn ni hwnna, felly. Ie, gret. Ie, pam lai. Dych chi'n cael chwarae fe te, i gael gweld yr cefndir yna. O, mae hwnna'n gweithio'n gret, ydy. Nawr, beth am dynnu sylw i'r nodweddion yma? Wel, chi'n gwybod beth? Mae yna sticeri HUD i gael hefyd. Dewch i ni gael mynd i ychwanegu cynnwys ar y chwith. A tro yma, dewch i'r elfennau i'r sticeri. Elfennau. I'r sticeri.
A fi'n ni chwilio mewn yn y sticeri am hy i gwpan dy, hyd. A fi welwch chi, nawr mae'n anodd gweld rai nhw, chi gweld achos mae nhw'n fach. Felly beth weithiau mae rai chi'n neud, jyst do mewn y fe, a roi fe rwle a gwylio fe, chi gweld? Na, dim hwnna, sef mae'n hwnna. Fi moyn rhywbeth crwn. O, mae hwn yn grwn. Chi'n gweld e? Cilch bach. Os fi clicio chwarae, na fe. Fi'n hoffi'r sticeri achos stym cefndir gyda nhw, felly ni jyst yn gallu roi'r sticker na nawr. Fi'n gweld dros. Un o'r nodweddion na. A wedyn dyblygu fe, 3 dot, dyblygu. Roi hwnna lan fan hyn. 3 dot, dyblygu. Roi hwnna lawr fyna. Na ni. Chi dewch ni chwarae'r olygfa yma nawr. Dylen ni gael yr sticeri na'n animeiddio a'r cŵl a'r cefndir na'n animeiddio hefyd. Nawr, allech chi animeiddio'r car i hynna'n mewn rhyw ffordd. Felly clic ar y car, animeiddio, a fel ydyn ni i hwn i gyrraedd. Yn ni moyn i gyrraedd fel hyn. Na, ddim yn gwybod. Yn ni moyn bod yn pylu mewn. Mae hwnna'n yn broffesiynol, nhw e. Fflachio mewn, fel la. Yn codi. Yw, mae hwnna'n cool. Troichi. Na, dim tymblo. Lot o syniadau bach diddorol yma, ynddo se? Bachu, popio, tyfu. O, ni'n licio hwnna, bod yn dechrau'n ddi. Yn fynd am hwnna, fi'n credu'r ceiad. So, di trial hwnna blaen. Na ni. Ie, mae'n dechrau'n dywyll, a wedyn mae'n goleio, fi'n licio hwnna. Right, a wedyn beth am just y testyn yma felly, just enw'r car lan ar y top fan hyn, beth am mynd i animeiddio hwnna mewn hefyd, animeiddio hwnna mewn, beth am just hwnnw, hwnna chi'n cool. Right, dych chi gael gwylio'r olygfa yma o'r dechrau. Moduron Myrddin yn cyflwyno. Right, fi'n barod am droslais. Fi'n mynd i osod nawr y linell ddi yma, ble dwi eisiau'r llais i fod, sef reit ar ddechrau'r olygfa. Felly mae'n bwysig ble chi'n gadael y linell yma. Reit fyna ar ddechrau'r olygfa. Ychwanegu cynnwys ar y chwith, cyfryngau, sain, recordio troslais, a bant a... Na, dwi ddim moyn defnyddio fo ffôn. A bant a ni i ddechrau recordio. Car diogel y dyfodol, y dewin 2000. Iawn, na ni. Nes i newid yn llais i dyn bach hwnna. Stmot. Right, ti'n gwylio hwnna o'r dechrau de? Moduron Myrddin yn cyflwyno. Car diogel y dyfodol, y dewin 2000. Right, wel, beth sy'n arbennig am y dewin 2000? Dewch ni gael birhau'r olygfa mae matcho'r troslais. Wel, beth sy'n arbennig am y dewin 2000? Dewch ni gael sôn am y nodweddion diogelwch yma. Felly, i wneud hynny, dewch ni gael creu golygfa newydd. Iawn, ychwanegu cyfryngau. Ychwanegu golygfa wag. Dyma'r olygfa wag. A dewch ni gael mynd i chwilio am fideo cefndirol cool, ychwanegu cynnwys, fideos. A ni'n mynd i chwilio am i gwpan dy, hyd. Right, nawr te. A am rhywbeth bach gwahanol fan hyn. Fi'n rhoi testyn ar un ochr a wedyn llun ar ochr arall. Chi'n bod y lluniau na sy'n mewn cilchoedd, dyn ni. Ni'n mynd i gopio'r ein o draw. A rhoi testyn un ochr, llun ochr arall. Felly gallai hwnna weithio. Lle hwnna weithio neis. Mae hwnna'n gweithio'n cool. Licio hwnna gyda'r blaned. Felly bod y bach rhy brysur. Cadw chwilio. O, mae hwnna'n un da. Licio hwn. Right, fi'n i ddewis hwnna de. Clic. Nawr, fi'n ychwanegu hwn fel haen i'r canfas di mas gyda fi. Ychwanegu fel canfas. Dwi eisiau llenwi y fideo. Felly, draw'r chwith. Llenwi fideo. Na ni. Right, ydych chi'n gael gwylio hwnna.
Right, nawr te, chi'n gweld y byd yn troi rownd, y ddeiar yn troi rownd. Wel, mae hwnna'n gylch da i fi gael roi'r nodwedd. A wedyn ar y chwith, mae lle da fi roi gwybodaeth am y nodwedd. Right, wel, be fi'n gwneud yw mynd nôl i'r olygfa yma. Iawn, a be dwi eisiau yw copio y nodwedd diogelwch gyntaf. Wel, falle mae'r un mwyaf cyffroes sydd â fi yw drôn y dre. Felly, be fi'n gwneud yw, na i just symud yr sticker na o'r ffordd am muned. Fi yn mynd i wneud copi hwnna hefyd, ond fi'n mynd i ddewis y llun a copio fe. 3 dot copio. Nôl a fi'r olygfa newydd, a dwi eisiau glido hwn mewn. 3 dot glido. Nawr, os na i ymlaen yn yr olygfa, dyma ni, chi'n gweld le mae'r byd fan hyn da fi, y ddeiar fan hyn. Dewch i ni gael just llenwi. Sim eisiau gorchuddio fe gyd, ond just bod fi'n llenwi fe yn weddol llawn. Rhywbeth fel yna. Right, nawr te, a i nôl i'r olygfa arall, olygfa gynta, a fi'n mynd i wneud copi, na i symud o nôl iddi le, y sticker cool yma, ond fi hefyd yn mynd i wneud copi o'na fe. 3 dot copio. Draw a fi'r olygfa newydd, glicio glido. Right, nawr te, gyda hwn, dwi eisiau wneud e'n fawr, fel bod e'n ffitio na ni. Nawr weithiau mae fe'n cwl bod e bach yn llai na ymyl y llun. Chi'n gweld fel bod e dros y llun dyma bach. Chi'n chwaraewch rownd gyda hwnna i fel beth i chi'n lyco. Fi'n credu bod e'n edrych yn cwl fel la. Ydych chi'n gael chwarae hwnna de? Rai, mae'r effaith yna yn gred. Ond i gyd sy'n fi nawr yw'r testyn. Chi'n edrych yn ôl. Dewis testyn drôn y dre. A testyn y disgrifiad. Nawr, allwch chi wneud un ar y tro, 3 dot, neu os ydych chi ar Chromebook neu rhywbeth la, allwch chi ddewis un, dal a shift lawr a dewis yn all. A nawr allai gopio'r ddoi nad y gilydd. Copio. Os ydych chi'n cael trafferth gyda hwnna, allwch chi just wneud un ar y tro. Copio drôn y dre, a wedyn copio yr disgrifiad. Right, wel, mae hwnna mewn dy fi. Nawr, yn sicr gall hwn i fod lot yn fwy. A fe, a hwnna wedi wneud. Iawn. Oedd hwnna'n rwydd nhw gyda? Wel, na gyd sydd eisiau fi wneud nawr yw recordio'r troslais gyda disgrifiad o'r nodwedd cyntaf yma. Iawn, felly a i fynd i sain, record y troslais, dewis y meicroffon cywir, a bant a fi. Mae'n cynnwys drôn y dre, drôn fach sy'n lawnsio'n automatig pan fydd y car yn y dre i'ch rybyddio chi o unrhyw beryglon. A ni, a nawr eich ai ferhau'r olygfa na'n ôl, gwych. Nawr, mae'r ddwy olygfa ola yn hawdd i'w gwneud oherwydd maen nhw'n gopi o'r un yma a just newid y testyn a newid y llun, y gyd sy'n rhaid i wneud. Felly, dewch i ni gael mynd 3 dot, dyblygu, dyma ni. Nawr, y gyd sy'n rhaid fi wneud yw newid y testyn. Felly, beth na i wneud nesaf yw'r effro 500. Dewis hwnna, copi. Dod draw i fan hyn. Dewis hwnna i gyd. Glido, Control V. O, eisiau gwneud hwnna fwy. Na ni, effro 500. Dewis yr wybodaeth. Copi, nôl a fi, dewis y wybodaeth, glido, a wneud yr ffont yn fwy, tipyn yn fwy. Na fe, fel na. A fi bron y ben, nawr yn dwi, na gyd sy'n fi wneud yw newid y llun, felly dewch chi'n gymryd draw, cydio yn y llun o'r effro 500, a cofiwch bod rhaid chi symud y sticker o'r ffordd. 3 dot, copio. Symud hwnna'n ôl nawr. Nôl a fi'r olygfa newydd. A fi'n mynd i lido hwn mewn. Lido. Nawr. Ailfeintiwch fel bod e'r un mor fawr a'r llun arall. A fe, cuddio fe'n llwyr. A nawr, allwch chi just ddileu y llun arall draw fan hyn y stack einau. Clic. Gwsgu backspace, delete ar eich cyfrifiadur.
A nawr, fi jyst yn mynd i ddod â'r llun yma nôl tu ôl i'r sticker. Na fe, a na'r un na wedi wneud. Iawn, a fi'n barod recordio troslais arall. Sain, recordio troslais, bant a ni. Mae'r system Effro 500 yn gwirio drwy'r amser eich bod chi'n talu sylw i'r ffordd. Right, iawn, na ni. Ailfeintio hwnna. Nawr, sa'n mynd i fynd a wneud yr olygfa olaf, ond cywch chi wneud hwnna'n hawdd gyda'r trydydd nodwedd. Dwi'n mynd i adle fel A, dwi'n meddwl. Dewch ni gwylio hwn i gyd nôl. O'r dechrau. Moduron Myrddin yn cyflwyno. Car diogel y dyfodol, y Dewin 2000. Mae'n cynnwys drôn y dre, drôn fach sy'n lawnsio'n automatig pan fydd y car yn y dre i'ch rybyddio chi o unrhyw beryglon. Mae'r system Effro 500 yn gwirio drwy'r amser eich bod chi'n talu sylw i'r ffordd. Felly byddai'n ni'n recordio troslais na to. Nes i bach o fagl fach fyna, ond so what? Right, nawr, mae hwnna'n gret. Nawr, peidiwch anghofio pan ych chi wedi gorffen, falle bod chi'n mynd i wneud y golygfa arall, neu 2 neu 3 golygfa arall gyda rhagor o nodweddion, cadwch chi mlaen. Ond ar y diwedd mae yna 2 beth sy'n eisiau ni wneud. Trawsnewidiadau a cerddoriaeth. A mae rheina mynd i fynd a'ch fideo chi i lefel niwch i wneud yn fwy proffesiynol. Trawsnewidiadau gynta te, wel rhwng unrhyw 2 olygfa, welwch chi botwm bach a plus. Dim ots ble pa un chi clicio no. A dewiswch ychwanegu trawsnewidiad. Nawr, Llwch chi drio wedyn, felly dipio i ddi yn da, neu trwch i wyn yn eitha da hefyd, neu llwch chi jyst mynd am rhywbeth fel gwthio, pontio, weipio. Felly na i jyst mynd dipio i ddi, mae hwnna yn un dyn ddim yn defnyddio lot o'n fe. Dipio i ddi, a beth llwch chi'n ei wedyn, yw clicio fan hyn le mae'n gweud defnyddio gyda phob golygfa. A mae hwnna jyst yn mynd i osod yr un effaith yna nawr rhwng pob golygfa. Chi'n gweld, os yna chwarae nawr, gwyliwch beth sy'n digwydd wrth bod ni'n mynd o un olygfa i'r llall. Moduron Myrddin yn cyflwyno. Car diogel y dyfodol, y Dewin 2000. Gwyliwch fan hyn. Na ni. Mae'n cynnwys drôn. Mae'n toddi i ddi a dod nôl lan. Right, gret, mae hwnna'n sicr yn gwneud yn fwy proffesiynol, ond y peth ola sy'n eisiau te yw bach o gerddoriaeth cefndirol. Felly draw ar y chwith, dwi'n mynd i glicio'r ychwanegu cynnwys, a dwi'n dod nôl i'r cyfryngau i'r sain, le ni wedi bod yn recordio troslais yr holl amser yma, ond dyn ni ddim yn recordio troslais tro yma, dwi'n mynd i chwilio am sain. Felly, llwch chi sgrolio lawr fan hyn trwy'r gwahanol gategoriau. Nawr, ar gyfer rhywbeth o'r dyfodol, fydden ni'n mynd felly am rhywbeth chi'n bod, dans, felly dans neu electronic yn well, felly newn ni fynd i gweld y cyfan o'r electronic, a dych chi'n just sgrolio ar hap a just dewis i'n trio ni hwn, Future Coffee. Nawr, tarwch sylw i hwn, beth yw hyd eich fideo chi? Mae'n fideo i yn 25 eiliad, felly peidiwch a dewis rhywbeth sy'n fyrrach na na, iawn? Peidiwch a, sy'n pwynt i fi ddewis hwn, falle bod fi'n hoffi fe, achos dim ond 17 eiliad. Iawn, dewiswch rhywbeth sy'n o leia'r un mor hir a'ch fideo chi. Felly 25 yn i ni, felly bod chi cofiwch yn hirach os chi'n gwneud mwy o olygfeydd. Beth yw hwn? Big City Lights Loop. Na, fi mae'n rhywbeth mwy o'r dyfodol. Nawr de, beth yw building up. Na, technology acid, felly. Ie, mae hwnna'n berffaith. Right. Felly, i ychwanegu hwnna i'r prosiect, ni gyd rhaid i wneud yw clicio'r enw'r darn, clic, na fe, mae mewn. Ond sgwylwch fan hyn, edrychwch fan hyn, mae wedi ychwanegu'r gerddoriaeth ar lefel sain 100%. Di ar annwyl. Os dwi'n chwarae hwnna nawr, fyddwch chi ddim yn clywed y troslais. Gwnnwch ar hwn. Dwi'n clywed fi o gwbl. Felly, dewch chi'n iddo lawr o lefel sain y gerddoriaeth, bod e'n cool, 10%, falle'n llai, mae'r gerddoriaeth yma'n un cryf. Trio ni hwnna. Moduron Myrddin yn cyflwyno. Car diogel y dyfodol, y Dewin 2000. Mae'n cynnwys drôn y dre,
Drôn fach sy'n lawnsio'n awtomatig pan fydd y car yn y dre i'ch rybyddio chi o unrhyw beryglon. Mae'r system effro 500 yn gwirio drwy'r amser eich bod chi'n talu sylw i'r ffordd. Right, nawr, os nag chi moyn eich gyddoriaeth i stopio'n stond fel yna ar y diwedd, dywyswch chi bylu fe allan fan hyn, bylu allan. Chi'n gwybod beth, mi'n credu bod eisiau lefel y gyddoriaeth yna ddod lawr to, felly bod eisiau fydd o lawr i ryw 7%. Right, drwy'n fe unwaith to, i weld nawr os ni'n clywed y pylu ar y diwedd a bod lefel y sain yn iawn. Moduron Myrddin yn cyflwyno. That's it, but away. Yeah. Car diogel y dyfodol, y Dewin 2000. Mae'n cynnwys drôn y dre, drôn fach sy'n lawnsio'n awtomatig pan fydd y car yn y dre i'ch rybyddio chi o unrhyw beryglon. Mae'r system effro 500 yn gwirio drwy'r amser eich bod chi'n talu sylw i'r ffordd. Ia, chi'n clywed y gyddoriaeth yn pylu mas y diwedd yna? Proffesiynol iawn. Right, nawr. Os ych chi wedyn yn barru rannu eich fideo chi, allwch chi lawr lwytho hwnna fel ffail MP4, os ych chi eisiau. Os chi'n neud hynny, fyddai ni'n newid e i maint i gydraniad 720, hwnna'n hen ddigon da, bydd y ffail yn llai. Ond fyddai ni'n dweud mae'r peth gorau yn neud yw rannu hwn wrth gyhoeddi dolen gweld yn unig. Wel, rannu, a wedyn dolen gweld yn unig. Creu dolen. Mae hwnna wedyn yn cyhoeddi eich fideo chi'r we, unrhyw un sydd yn clicio ar y ddolen yn gallu gwylio a clywed eich fideo bendigedig chi fyna. Nawr, os chi dal ymlaen ar graffu yr fersiwn wnaethon ni wneud yr ddechrau'r wers heddi, allwch chi wneud hynny'n hawdd gan fynd nôl i'r dudalen gyntaf. Chi'n gweld lawr fan hyn, mae ni dudalen 1, dyna fel wnaethon ni fe ddechrau. Allwch chi lawr lwytho hwn fel PDF os chi'n mynd ar graffu. Allwch chi hefyd rannu dolen gweld yn unig gyda hwn. Ond fan hyn ar dudalen 2 mae'r fideo. Na ni chi gweld y fideo bendigedig ni'n ei fyna. Lot o hwyl heddi yn dweud. Ni wedi dysgu i greu fideo. Ni wedi dysgu chwilio am gefndiroedd H i gwpan dyr, HUD, yr effaith yna o'r dyfodol. Ni hefyd wedi bod yn cynhyrchu logos yn defnyddio deallusrwydd artificial, cynhyrchu delweddau yn defnyddio deallusrwydd artificial. Ni hefyd wedi dysgu am defnyddio sticeri sydd wedi animeiddio i greu heinau diddorol ar ein gwaith fideo. Felly, llwyth o sgiliau newydd heddi. Gobeithio bod chi wedi mwynhau. Dewch yn chi i'r gwersi nesaf nawr. Na gyd sydd da ni ar ôl heddi yw yr rhai nadolig. Mae 2 gwers thema nadolig da ni. Thema 1, thema 2, thema 3. Cofrestrwch ar gyfer y cwbl, hyd yn oed os nag chi'n gallu dod yn fyw, allwch chi wedyn defnyddio'r dolenni, fyddwch chi'n cael yr e-bost i wylio reina nôl a defnyddio nhw pryn bynnag mae'n swto chi a'ch dosbarth yn ystod mis Rhagfyr. I gofrestru athrawon y gyd rhaid chi'n neud yn mynd i adobe.live lessons fel allwch chi weld fan hyn. A hefyd athrawon cadwch olwg oherwydd unwaith i ni mewn yn mis Rhagfyr, fydd yr ddolen yna'n dechrau dangos gwersi byw Ionawr hyd ar hanner tymor Chwefror. Mae yna amserlen cyffroes iawn o wersi byw gyda ni ar y gweill i chi ar gyfer y tymor newydd hefyd, a bydd rheina ar gael i'w bwcio yn yr wythnosau nesaf. Felly cadwch lygad barcud ar y daflen adobe.live lessons. Cofiwch hoffi'r fideo ar YouTube, tansgrifwch i'r sianel YouTube. Ond am y tro, diolch enfawr i chi am ymuno gyda fi ar y wers byw yma. Gobeithio bod chi'n mwynhau.